So today is the day of the Cognac air show. So every 4 years, the French Air Force has a number of planes on static display and then does a number of air maneuvers, different demonstrations. Today we've had hours and hours of these incredible demonstrations with lots of different aircraft. So I'll show you some of those in this video and take you around to see some of the things that you can do here. Cette signature acoustique.
sur votre droite devient l'appareil hostile. Le leader essaie par ses manœuvres défensives de se soustraire à l'appareil hostile et reste malgré tout derrière lui. Le leader effectue maintenant une barrique défensive. Le bandit se fait surprendre et passe alors devant. Il tire. L'appareil hostile est touché. Mesdames et messieurs, la démonstration touche déjà à sa fin. Les deux appareils vont maintenant se mettre en place pour l'éclatement final. Une figure dédiée à l'organisation et à tous les bénévoles qui nous offrent aujourd'hui ce magnifique spectacle aérien. C'était la démonstration de voltige synchronisée de l'équipe de voltige de l'armée de l'air et de l'espace 2026. Avant de vous quitter, vous souhaitez... If you do ever plan on coming to this event in France when it's held, I would suggest getting here as early as possible since this happens over a weekend for 2 days and there is a maximum number of entries, 22,000 entries possible per day. First come, first serve, and you have to buy your tickets ahead of time online. And often this causes traffic jams because Cognac's population isn't really that big, so you can actually have more people at the air show than you do in the city itself. Mais tu une marque à part maintenant pour les pick-up. Ouais, les pick-up, ouais. Mais Dodge. Ah, c'est une marque maintenant qui n'existe plus en plus. Ça a été racheté. on a aussi d'autres véhicules
des plus gros, des véhicules encore plus uniques. D'accord. Et justement, c'est la raison pour laquelle sur cet avion, on peut voir ces bandes blanches. Voilà. Make sure to subscribe to the channel. Future subjects include World War II, the Knights Templar, ingenious French engineering, and much more. Help the YouTube algorithm promote history and language learning by giving a quick thumbs up. Feel free to drop a comment or question down below. History comes alive only when we relive it. Until then, thanks for watching. Merci et au revoir.